أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. كتاب صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم من التكبير إلى التسليم كأنك تراها. المؤلف محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله تعالى. Har sa o na joki do kitabe mbattenŋa, ken ŋa ni sifatu sala annabi sallallahu alaihi wasallam a salli moxo. Wallahi ndana ŋa ni a Sheikh al-Allama al-Albani rahimahullahu ta'ala. O ga noxo be ken ni sujudiyen xibaare ɲa yi. A Sheikh ɲi a ga bangandindi o dangani gelli kitabe ke jopandiranŋa nanti salla yemme ŋa na pare sallini. A bangandini ko xa xadi a ma ɲa ti yonki linŋuyi nanti da wari kundu ay kempe. Bal xo yaxe ŋa yi moxo be kitabe ke hakanni hadisin puncen ba ni kilin kotti ay. Jazahullahu anna kullal khair. Ken ɲa ni, o ga na ho de hontanko, a wuri he tanti xo dalili ga nta yi. Bal a su fakka ɲa ni ti dalile ŋa. Sheikh nda bangandi o danga nanti salla ɲimme ŋa na, salla ŋa na pare sallini. Salla yella ge halle na may xa dabarni, a telenŋono kimbaka ɲa yi. A ga na telenŋo kimbaka ŋa, a na sigi i xaren xa kamma yi. Ken moxo a ni xadi xa, a na suturan xa wara i do kimbakan naxa. Ken moxo a ni a na ti Allahu akbaru. Kittuku a ni girindi katta kunkun jelenŋa ŋa, ma walla xa xadi katta toronkombon pilli jelenŋa ŋa. A ga na linŋa danga na kaman na ti Allahu akbaru, a na kittuku ɲa kunda ni wuta ni yanqandi, ma walla xa xadi, a na Allahu akbaru konne ke do kittuku wutunden ŋa do me, ma walla xa xadi, a na kittun pina wurgi a ni yanqandi, ken bire a na ti Allahu akbaru. A ti a na teyen xa saxu nogen kamma. Kittin degeri te, a na ke ɲa saxa, kitti nogi ke degeren pallen kamma. Ma walla xa xadi lagandi moxo tana, a na surandi kittin xanne ke kamma yi. Lagandi moxo tana xa xadi, a ra ba surandini katta kittin xare ke kamma. Lagandi moxo tana xa xadi, a na kittin xanne ke yimme diqa, a na raga ti kitti te ke. Kittu ko xa saxa dingira be ra ken xa bangandi o dangani. Gijummun kamma, kombonun pilli kamma, ma walla xa xadi i wure. Ken bire kita, a kama nan xawanta hayini katta, a ga sujudini dingira be yi, a maxi yaxu ŋutu kammundi, walla maxi karon payi, an payini katta sujudi dingira ɲa yi. I ga me ho deppe dangani, a bica ga Fatiha xarana, Allahu akbar konnen palle, du'aul istiftahu ŋa no ŋa ni. Salle ke an ɲinti duwawunu benu ya Allahu akbar konnen palle. A ra ho gabe kono dangani ken noxondi, so an kaman na hayindi, ho yanna kisage ken konno. Ken bire kita, an na ri, a'udhu billahi minash shaitani rajim ko, ken dangi halle, an kaman na bismillahir rahmanir rahim ko, ken dangi halle, a kaman na suratul Fatiha xara. Ken dangi halle, hogon xawa saxa Fatiha kamma yi, a na ho saxa kamma. Sexin fatanpancindi no ŋa siri hari honne ga heti. Hibe ga Alla fare sallallahu alaihi wasallama, a ga Fatiha xarana moxo be, do a ga ɲaŋana soranu benu xarana xadi, salli hana, laxansara, huturo, saxuho, fajiri, do xadi sallu benu xa xadi gundanden ŋa, alaikum salam. Gundanden ŋa xa xawanta ɲana, a na ken gunda, no be ga xawanta bangene xa xadi, a na ken xaraga, a na bangandi. A do salle ke gillondinden xa xadi, haqqati ɲogondo salle ke do honinden xa xadi, a da kusu fatanpanci o dangani. Ma a ga ri ni a wara nanti hari ho ga na ri an sugula, an salle ke noxondi. Wisi wase ga nan kita, a jara nanti, "A'udhu billahi minash shaitani rajim," tanu sikki, an nan tupandi, an nogendi. Ken moxo a ni xadi xa, nanti a watelle, almami ndangani, almami hallankon ndangani wala, gelli almami ŋa na hutuxu, ma almami ŋa na hungu, a ga na mungu wala, i na raga na dangindi. Kesu hay sikke ke alhala ɲa yi. Ken bire Sheikh illa bangandi o dangani, an kaman ŋa jimmi moxo be. An ga na jimi, ken ɲa ga ni ruku'u ŋa, an ga na jimmi, an na ti Allahu akbaru. An jimi halle, an na maxa du gongorondi. An na maxa ɲimmi ke xa yanqandi buru. An na maxa ɲimmen segendi kammundi buru, jimmi ke wuccendi. Bal an palle ke do an ɲimme ke an ni su ɲorondi. Ken moxo ni xadi xa an kittu ko an ni hutu katan xurunŋo ŋa, an ni gemma, an nan doro mulla ga, an ni sanqi bakka me. An na ɲille tenku nana ma xorte an ga gilli, a ga roxo roxo, سبحان ربي العظيم, tanu sikki, ma duwawunu benu ga di kono daga non xa yi xadi xa. Beru ŋa Alla fare ta wa ken xa gellondini siri hari honne ga hayti. Tenkuye ŋa jabinte ɲani ruku'u ke noxondi. Ken dangi halle kita, an na ɲimme ŋirindi ken do سمع الله لمن حمده konne. An kama ŋa na sigi, an xare ŋa xadi xa, an ga di سمع الله لمن حمده, an nan xawanda terinkini a honne, ken bire duwawunu ŋa no ŋa ni hibe xa an xawanta konini, ala ku simmandi kun xanu ya, wa gelli kundi ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. A duwawunu ku xa banga, kitabe ke la bangandi o dangani. Ken bire kita mani xan toxo kita, an kaman na ruku'un dabari. Ruku'u ke xa gan xawanta ɲana moxo be, Sheikhin payi ke ɲa bangandini o dangani, o da ken joppa, darsu danginte ke yi, walla ŋendi, o na jokki dayi lenki, ruku'u ke xa gan xawanta ɲana moxo be. Sujudu ɲani ya, sujudu ɲa, naam, sujudu ye wala. So an ga na o giri ruku'u ke, ken bire an na ri sujudiye ŋa. An na ri sujudiye ŋa. Sora bangani ken xa di nanti, an nan xawanta sujudiye ndabarniya, an nan xawanta tenkuntaxu ndabarniya sujudiye ke xa noxondi. Keta a ti الخرور إلى السجود على اليدين. An kama ŋa na i gilli, sikke ke, sikki hillandi ke ya ke danga yan xana kata sujudiye ɲa yi. Sheikhin ti الخرور, xenne, إلى السجود, kata sujudiye ŋa, على اليدين, kittun pilli kamma. Bi maana ŋa na yan xana kata sujudiye ŋa, a ken ga ra hibe sembendi, ken ni kandi xa yi, an nan kittun pilli a jippa hinannani, an xurungun kane. O da fahamu? Ke xibare me soxe ŋa noxondi siri hari honne ga heti. Tuwanon de me naxa. Honu kun na kandi dagandi, ken nan an xurungun pilli, an xurungun pilli hina yanqandi, ken bire an kittun pilli, ken bire an tengen dan nuxunne. Ok. Honu xa da kandi dagandi, ken ni ke ayi, an na kittun pilli yanqandi, ken bire an xurungun pilli kira, ken bire an tengen da an nuxunne. So Sheikh ŋa ra hibe jitandi, ken ni ke ayi, an kaman na ɲanqati an kittun pilliya. A ti, وكان يضع يديه. Annabi ɲa sallallahu alayhi wa sallam a gi kittun pilli walla على الأرض, ɲiɲe ŋa. قبل ركبتيه, sado a xurungun pilli kane. An ga na taaliq ke hayi. Awa hadise ke bogoranun konno. Maga tini xadi, وقد روى المروزي في مسائله بسند صحيح عن الإمام الأوزاعي قال، ti Imam Awza'i rahimahullahu ta'ala ta ti, أدركت الناس, i da soro ɲi ya, يضعون أيديهم قبل ركبهم. I gi kittun pinano yanqandini, sallen noxondi, sado i xurungun kane. Ken bire na yille kammu ke di, matni ke. Sheikhin ti, an da wari. A ti, وكان يأمر بذلك. A ti Annabi sallallahu alaihi wasallam a ɲi ɲamarindini ti ken ŋa. Nanti an ga na yanqana sujudu ŋa, nan kittun pilli hina yanqandi, an xurungun pilli kane. فيقول, talla farin na ti, إذا سجد أحدكم. Xa bana be ga na sujudini. فلا يبرك كما يبرك البعير. Amma xa tusinta ɲanqa xo ɲogomen ga na xuru fina ga na yanqana moxo be. I ti ɲogomen ke ga na yanqana, a hallantanu ko a xurungu ko a joŋana kumpina yanqandini. A joŋana xurungu ku hina yanqandini, ken bire a na ri kittu ɲanqandi. So Alla faaren ti sallallahu alaihi wasallam, o maxa yanqa xo ɲogome ga yanqana moxo be. A ti, وليضع يديه قبل ركبتيه. A kamanne kittun pilli wara ɲiɲi ke kamma yi, a na kun terendi hinan nani, a xurungun pilli kane. Ko ŋa na kuna xara moxo masala ke, me soxinde ŋa di siri har honne ga hayti. O na yanqa wuri da ke xadi sikkandi ŋa. Ke hadisi xa xadi a da a boguran gabe gabe gaben ko siri har honne ga hayti. Na ndigamu hadisi ke xibaren kamma yi. Ma ken bire, Sheikh ŋa tini, وذكر الإمام القاسم السرقسطي رحمه الله، a ti, فإنه رأى في غريب الآثار وشرح معاني الآثار، في غريب الحديث ولا، بسند صحيح عن أبي هريرة أنه قال: لا يبركن أحد بروك البعير الشارد. قال الإمام: هذا في السجود، يقول: لا يرمي بنفسه معا كما يفعل البعير الشارد غير المطمئن المواتر، ولكن ينحط مطمئنا يضع يديه ثم ركبتيه. وقد روي في هذا حديث مرفوع مفسر، ثم ذكر الحديث الوارد أعلاه، وقد أغرب ابن القيم فقال: إنه كلام لا يعقل ولا يعرفه أهل اللغة. A ti, ويرد عليه المصادر التي أشرنا إليها إلى آخر الحديث. So Sheikh nti, hibe ga xo ke al-Imam al-Qasimi as-Sarqisti rahimahullah, a ti ken da hadisen bagandi. Wa alaikum salam. Asana a buguran sahanten ŋa ni baka Abu Huraira maxa, nanti a ti, xabanan be, a na maxa yanqa xo ɲogo mpawjanten ŋa yanqana moxo be. A ti imam ke be ra ke hadise bangandana, ke hadise raga na hasar nanti ke ni sujude ɲa yi. Ta ti ay maxandu gulla sujudiye ŋa an xortinte an pawjanten ŋa yanqana, an tenkunte ga heti xo ɲogome pawjante be ga ken dabarni. Xa an kaman na ɲanqa honne honne, ke ɲa ni an na kittun pilli yanqandi, na li an xurungu mpilliya. Ken bire a ti Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, a ken daga nanti xo ke kundu, ke hadise yimme maana ɲimme, haqile ɲimme an ta wuttu, do xari Arabi nxanne ɲimme xa xari xa i nta ke tu, xa Sheikh nti wasagani ni ɲaana kamma i ti ra hadise ke bogoranu benu ko dagana. Digame hote dagani, mais soxe ɲaana xibare ke noxoni siri, hari honne ga heti. So Sheikh ŋa ra hibe jidandi ken ni mani xayi, nanti an ga na yanqana sallen di kata sujudiye ŋa, an kittun pilli, an na kumpina yanqandini, ken bire an na ri, an xurungun pilli yanqandi. Ken ɲa na ti, وكان يضع يديه على الأرض قبل ركبتيه. A ti annabi ɲi ya sallallahu alayhi wa sallama, a ga kittun pilli ya walla ɲiɲen ŋa, xurungun pilli kane. وكان يأمر بذلك, a ti annabi ɲa ga ɲamarni ni ti ken ŋa, فيقول, a na ti, إذا سجد أحدكم, xabana me ga na sujudini, فلا يبرك كما يبرك البعير, amma yanqa xo ɲogomen ŋa yanqana a ga tusini moxo be. A ga xurungun pina yanqandini kittun kane. وليضع يديه قبل ركبتيه, a kamanni kittun pilli ya wara ɲiɲen di, sado xurungun pilli kane. A ti, وكان يقول, a ti annabi ɲi ya ga tini, إن اليدين, kittun pilli ya de, تسجدان, i sujuduniya, كما يسجد الوجه, xo yeson xa ga sujudini moxo be. فإذا وضع أحدكم وجهه, xabana be ga ni i yeson lo ɲiɲen ŋa, فليضع يديه, a ni kittun pilli xaro ɲiɲen ŋa. وإذا رفع فليرفعهما, a ga ni meke girindi seye ŋa, a kittu ku hillu benu a ga di saxundi, haqqati be ga ni sujudini seye ke di de, a na kun xanu raga, a ni girindi. Awo hadisen pa Sheikh na bangandi wara no nan talla fare, sallallahu alaihi wasallam, a ti, yeso ŋa sujudini moxo be, kittun pilli xa sujudini kundu ɲa. Ken ɲa ni, o wari na i kane, a ga kittun pilli kontini gelli sujudiyen su hunundi. Bana be ga na manke ken noxondi su, an kaman sujudiye a ma saha. A ti, وكان يعتمد, annabi ɲa ga tu yene, على كفيه, a di garon pilli kamma, ويبسطهما, a gi ragana, a gi bahini. Degero ku a ni bahiniya. ويضع أصابعهما, a ni kittu ku, ويضم أصابعهما, a kittin doron muku, kittin doron muku, a na kullaga, a ni i kahuma me. Anti sankini xa war, a ni kappa me ya, ni su telengondi, ويوجهها, a ni telengondi, قبل القبلة, kata kinbakka ŋa. I da na ga na yanqana, ti kittun pinayi. A ga na tengen taxu seye ŋa kita, a na kittu ku xa raga, a ni saxu, a ni bahi seye ke kamma, xa doron muku a ni karnini me ya honne, ni jonkoy kata minnayi, kinbakka ŋa. Ken di ku na ga na sujudini, honu ga na sujudini, wa doron muku raga na ɲaxo gumbure moxo. Yogonu xa xadi wa doron me, wa degere ke me wutuna, a saxi halle me wa noxo yogo kosini tay. A na sara ke diga a na kollo. So ke sun taxa wanta. An nan xa saxuni seye ŋa xa brap. Xo an ga ran tenge taxu senge ke, seye ke moxo be. An doro mo ni kahuma me ya, an ni jonkoyi kinbakka ŋa. A ti, وكان يجعلهما, annabi ɲi sallallahu alaihi wasallam, a ga kittin degero ku hilli ɲaana, a gi rono, حذو منكبيه, a kunkun pilli la ɲeran pak, a kunkun pilli jelenŋa ŋa. A ga na sujudi, kunku ku hilli jelenŋa, a na degero ku raga na ni saxundini kun jelenŋa ɲa seyendi. وأحيانا, birenu xa xadi, a wa degero ku hilli walla minnayi, حذو أذنيه. Toron pilli xa jelenŋan xa yi xadi xa. Sora degere ke saxura nun fahamu. Imma kunkun jelenŋa ŋa, ma walla xa xadi torompilli jelenŋa ŋa. Xa honu kun na sere ga na i suxandi kane, xo sere ŋa xiɲini jiɲa noxonde. Ma walla xa xadi honu xa ni ro i barti noxo ke wure, a ni do xurun ku sere ga ni saxindi me yi, yogoni ɲa ke ɲa dabarini. Ken ni kuna maxa i latondi bakka du ya buru buru, maxa i tintondi ya buru, hibe ga ni sunna ŋa, an degero ku an ni saxundi, an kunku ku hidi jelenŋa ŋa haqqati be an ga sujudini, ma walla xa xadi an torompilli jelenŋa ŋa. Ken paxati keta, an ɲimme ke ɲini, an kitu, an degero ku hilli a naxa. Ke ɲa yi ti. A ti, وكان يمكن أنفه. Annabi ɲi, صلى الله عليه وسلم, a gi nuxunne ke tongondini ya, وجبهته, a do a teŋe ke, من الأرض, gelli ɲiɲen di. A ya ga na sujudi, an ta ɲaana xo yogonu ga ɲaana moxo be. Honu ku na du girindi na du heccindi, laxarun ŋa, nuxunne ke nta xa katini seye ke yi. An ta katini seye ke yi. Ma walla a toxo sertu sertundina ya. A na kata a na bogay, a na kata a na bogay. An ta xawanta ɲaana kunu. Teŋen ke do nuxunne ke sun xawanta taxuna xa burapu seye ke ya. Annabi ɲi ke ɲa dabarini, صلى الله عليه وسلم. وقال للمسيء صلاته, seren da, a ti seren da ke be ga di salle laga na bonondi. إذا سجدت, an ga na sujudini, فمكن لسجودك, maxa fogundi, timmandindi an sujudiyen danŋa ni. وفي رواية, a ri koni moxo tana de, إذا أنت سجدت, gellan ke ga na sujudi su, فأمكنت وجهك ويديك, an da an ɲeso laga na maxa fogundi ɲiɲen ŋa, a do an kittu ku de, حتى يطمئن كل عظم منك إلى موضعه. Ma xote sugandi, a su ga na rage nan tenku, nan cage, nan sabati kati sabati raqen ŋa. Ay, maxa ri ba inta haran xotun ta har sagene, inta har tumana ba inta nawru gilli xadi. Hani maxa ken dabari, tenkuwa. وكان يقول, a ti annabi ɲi a ga tini, لا صلاة, sallen nta, لمن, seren danŋa ni de, لا يصيب أنفه من الأرض ما. A sallen nta seren danŋa ni sere ke be, a nuxunne, لا يصيب أنفه من الأرض, a nuxunne ŋa nta kiɲene ɲiɲen ŋa, ما, ho ŋa de, يصيب الجبين, teŋe ŋa katini ke be. Ay, sere be ga na sujudi sasa, a di teŋen baane kilen ŋo da taxu sehe ke, xa a ma nuxunnen taxundi sehe ŋa, walla toxa sertu sertundana ya. Ke kama sallen nta danŋa ni. A ga ra teŋe ke taxundi sehe ke moxo be de, an xawanta nuxunni ke xa maxa fogundini sehe ke kundu ɲa yi. لا صلاة, sallen nta, لمن, seren danŋa ni, لا يصيب أنفه من الأرض. A nuxunne ŋa nta kitene, kiɲene ɲiɲen ŋa, ما, ho ŋa de, يصيب الجبين, teŋe ŋa ke be kitana. وكان يمكن أيضا ركبتيه. Annabi ɲi ya, صلى الله عليه وسلم, a xurungun pilli xa xadi, a gi maxa fogundini, وأطراف قدميه, a do a tandoron comon xa xadi. Ken di, o haga ra teŋen do nuxunnen xibaren ko, i nta xo sehe ŋa xa waqi. O da kitindegoron xa hilli xibaren ko, ay Sheikhun di bangani o da ŋa nti hadisu ku ya, nanti kitindegoron xa, in xawa saxa sehen kamma, doromo nan xawa kappa me ya, in tolonŋo kinbakka ŋa, kitindegoro ku xa xadi, imma i ɲi an xurungun pilli, a toxo, an kunkun pilli jelenŋa ŋa, ma walla an toronkonbon pilli jelenŋa ŋa. Ken bire Sheikh li mani xa tallan bangandi, mani xa tallan bangandi o da ŋa ni sasa, ken ni xurungun pilli ay. Xurungun pilli, a do tandoron comon xa. Hay ke ɲa bangandi o da ŋa ni sasa. A ti annabi ɲi ya, صلى الله عليه وسلم, hibe ga xo xurungun pilli, a ga kun xanu maxa fogundini baka sehe ŋa, bi maana gi walla sehe ŋa. Xo yogonu wa ken xa dabarini. A ɲa ga sujude ke noxondi kundu de. A na xo si xurungu baane ke wutu, a na kollo kammundi. Sasa hay sujudin ti mani xa yi. Teŋe ke do nuxunne ke, a do degero ko hilli, a do xurungu baane. Xurungu baane. Hibe ga xurungu baane, a na ken kollo kammundi. Ma walla xa xadi, wari. A na tandoron como baanu ŋutu, a ni saxu tandoron como baanun kamma yi. Ken ta xawanta. Digame ho de pedangani an tandoron como kuwo, in xawanta tukkene sehe ŋa. An tanu ku hilli, doron como ku. Nan daga wara an xurungu ku hilli xa n xawanta maxa fakka, n xawanta tukkene sehe ŋa. Ken bire na la wara an kittu ku ya, a do an nuxunni ke do an teŋe ke. Ku sun xawanta i haqqen kitana baka sehe ke noxo ŋa na sujudini. وأطراف قدميه, a do a tanu ku hilli doron como. A ɲi a gi tukkana sehe ke ay siri. ويستقبل بصدور. Awa jonkoyini بصدور قدميه. Ti a tandorommu ku hilli gijimmen ŋa. Ay, a na tandorommu ku coppana sehendi. Ni xoso honne du wure, ni jonkoy kata ken bakka ŋa. Yogonu kun xa na tandorommun commu ku raga ni bihindiya. O da ke moxo na be wari, a na tandoron commu ku kundu de, ni jonkoy kata qibla ŋa, i nta xa ken dabarini, i ni xoso baka du wure, ni halle koy kati du ya, ni halle koy kata ken kanna ŋa kira tandoron commu ku. Ma walla xa xadi, i ni coppa ɲiɲe ke yimme noxondi. So nan xa do doroxoto na ni xoso honne du wure, i nta lon kata ken bakka ŋa. Naam. So Annabi ɲi sallallahu alaihi wasallam tandegero ku, a ɲa gi jonkoyini kata minna yi, kata ken bakka ŋa. وبأطراف أصابعهما القبلة. Ken ɲa hay ke yi. Tandoron como ku, a ni jonkoyini kata mani xa yi, ken bakka ŋa. Talle hake jonkoyinten xa na kata ken bakka ɲa yi. ويرص عقبيه. Hebe ga xo tanbe kompilli, a ni a ga kun xanu kappa me ya. So ke ni sujudi ŋa alhala ɲa yi. Yogonu ga na sujudi, an ga to sikinte ŋa nan xo an tanu ku baka me di a xo, nan ta xo an tanu ku karni me. Sere ga na siki sallendi, an xawanta, a ni tanu ku latoni baka me ya honne. Ke ɲa heti, an ti latoni baka me buru xa, an ga tina, ke sallina ba mani xa yi. Xo an ti kan xare ɲa yi ta. Xa an tanu ku an ti kappa me buru, an ti seqindini me, an ti latondini baka me buru xa xadi. Xa an ga na yi sujudi ŋa alhala noxondi, an nan xawanta i kappa me ya ni soxo. Wala fahamu, an nan xawanta, an tandegero ku ti halle de, an nan xawanta i kappa me ya, an ni tuka seye ke ya, an ga na yi sujudi ke ya alhala noxondi. An ta xawanta bane ni ŋene ken bakka ŋa, bane ŋa ken xanna, walla bane ŋa sahil ŋa, bane ŋa bambuxu ŋa. An nan xawanta i tintondini me. Ken ŋa ti ويرص عقبيه, tanbe kompilli, awa kun xanu kappa me ya hakati ba ga na yi sujudini. وينصب رجليه. Hebe ga xo, a tanu ku hilli xa xadi, awa kulla gana, a bi sigindini. وأمر به, a ɲamarni ti ken ŋa. وكان يفتح أصابعهما. وكان يفتح أصابعهما. موضع المفاصل منها ويثنيها إلى باطن الرجل كما في النهاية. يفتخ بالخاء المعجمة، أي يغمز موضع المفاصل منها ويثنيها إلى باطن الرجل. Xara xa noxo ke ya siri ke dingira yi ba. يفتخ ɲaana no ŋa ni ya. أي يغمز موضع المفاصل منها. Ken den kilim bore kalima maana ŋa, wona ke wara da suri inshallah. Aya gi mura. No wakati وينصب رجليه وأمر به ado وكان يفتح أصابعهما. Kemre Sheikh nti فهذه سبعة أعضاء. Kuni suhunu ɲeri ya yi. كان صلى الله عليه وسلم, Alla xayi faren ŋa ɲi, يسجد عليها, a ga sujudini i kamma yi. الكفان, degeron pilli, والركبتان, xurungun pilli, a ɲaana xato, والقدمان, ado tanun pilli, a ɲa tummu, والجبهة والأنف, ado teŋen do nuxunne. Xo ɲeru kun pilli ni baane ya yi, a ɲa ɲeru. A ti, وقد جعل صلى الله عليه وسلم العضوين الأخيرين, ku suhu lagaru hilli be ga ni teŋe ke do nuxunne ke ya, talla faren da ku ɲa كعضو واحد, a di ɲa suhu baane ya yi, في السجود, sujudiyen di, حيث قال, a ga ti, أمرت أن أسجد, i di n ɲamari nan sujudi. وفي رواية, a ri koni moxo tana di, أمرنا, i do ɲamari, أن نسجد, o nan sujudi, على سبع أعظم, xottu ɲeri kamma. على الجبهة, teŋen kamma yi, وأشار بيده على أنفه. A kore ti kitten ŋa katta i nuxunnen ŋa. Ay, teŋen do nuxunne, a kun konti baane. واليدين, a do kittun pilli. Ken ga na kahi teŋen nuxunnen ŋa, na ɲa xo sikko. وفي لفظ, a di koni moxo tana noxondi, الكفين, degeron pilli. Wa rukbatayni, a do xurungun pilli, nan sujudi xa kamma yi, wa atrafil qadamayni, a do tandoron comon kamma yi. Wala nakfutu thiyaba, a ti o maxa iramun laga ni ka huma me yi. سبعة، أي نضمها ونحميها من الانتشار شعر باليدين عند الركوع والسجود. Wa sha'ar, a do yinte. I ti ke wure ga ni hi be yi, xo doroki tigille ŋa na ŋa kundu. An na maxa togoɲi. An ga na saljara gina ŋa togoɲi, an duguta halle nan xama i dabarini, an nan xonda sagani moxon di ya. An na famu. Irame ga na ŋa xari, an na maxa kusangi kappa me an ga na sujudini, bal ani su wallati me kundu su ɲanka. Gella ga na ɲa yinti xore xa ga na ŋa xadi, an taxa wanta ɲinte kere ga na siti ti halle na ka huma na siti. An na xa walla a xa ɲanka kundunŋa. Ke ɲa ni, a ti wala nakfutu athiyab, o nta iramun kappa me ya, o ga na sujudini, wa sha'ra, a do inten xa xadi. Wa kana yaqul, a ti annabi ɲa ga tini, idha sajada al-abd, kome ga na sujudi, sajada ma'ahu, a wa sujudini kahinayi, sab'atu arab. Suhunu ɲeri, i su wa sujudini kahini kome ke ya. Wajhuhu, a yeso, tengen do noxonnen ŋa ken di. Wa kaffahu, a do a degeron pilli. Wa rukbatahu, wa rukbatani, a do xurungun pilli, wa qadamahu, a do tanun pilli. Keni kun ɲeri, bana be sun taxa wanta mankene. Bana be su ga na manke su, an sujude ke bonowa. Wa qala fi rajulin, a ti sere xibaren di salla, ken ŋa salli, wa ra'suhu, alhala ŋa kama ɲimme ŋa de, ma'qusun min wara'ihi, ay, inte ke sitinte ɲana a halle. Wa ra'suhu ma'qusun min wara'ihi, inte ke sitinte ɲana a halle. A ta kamandaŋani, innama masalu hadha, ke kundu be ga sallini, ga di inte laga na siti kundu de. A misalen de, masalu alladhi, xo seren misalen ŋa, yusalli, a kama ŋa sallini, wa huwa maktuf, a kaman citinte. Sere be gi men, i inten citini, sallin noxon di, a ga nta jurumi da batten ŋa, haqqati be a ga na sujudini, a ti, a na xo, sere be a ga sallini, i ga na kama laga na siti. So taliqin pay ure da ke. A ti, qala Ibn al-Athir, ma'na al-hadith, annahu idha kana sha'ruhu manshura, gella kama ɲinte ke ga na ɲa sanqinte ɲa ga na yi, saqata ala al-ardi inda as-sujud. Haqqati be ga na sujudi su, inte ke su xa saxa se ke a di, i ga sujudini ya. Fayu'ti sahibahu, aw fayu'ta sahibuhu thawaba as-sujudi bihi. Inte ke ga sujudi ti haqqe be, i wa ken barajen kinni, intugume ke ga da hi be sujudi. A ti, wa idha kana ma'qusa, gella ga na ɲa sitinte ɲa ga na yi su, sara fi ma'na ma lam yasjud. A na xo inte ke ga ma sujudi ya. Wa shabbahahu bil maktufi wa huwa al mashdud al yadayni. A da xawancannaxu sere sitinten ŋa, ay kebe kittun pilli sitinten ŋa ni. Li'annahuma la yaqa'ani ala al ardi fi sujud. Bayiri haqqati be an sujudinten ŋa na yi, kittu ku hilli sitinten ŋa na yi, wala haqqati be an ga na yi sujudini, kittu ku hilli sujudinten ŋa na yi su, i nta kiɲene seyen ŋa. Qultu, a ti ti, wa yabdu anna al-hukma khasun bir rijal duna an-nisa. A ti, a ke ga hi be banga, a na xo, kiite ke xerexerenten na yugu ɲa da ŋa ni, na ɲi yaxarun kumpe. Ay, yugu ɲa nta xa wanta sujudini, inti gabe ŋa na ya sanqinte ŋa na yi, a ga tini wa sitini. Xa yaxaren ken nan xawa ken dabarini, an xawa nta sitini ya. A ti kama naqalahu Shawkani an Ibn al-Arabi. Idan keni, ke kiite xerexerenten na ko xa da ŋa ni, a na yugu ɲa da ŋa ni. So yaxaren ken dan xa nta hijabe ɲa wutu, a ga a hatencu suturini sallen di. A yinten taxa wanta baka sellan ŋa, a xannen taxa wanta baka sellan ŋa. Naam. Wa qala ayda, a ti, xayi faren ti xadi, sallallahu alayhi wa sallama, dhalika kiflu shaytan. يعني مقعد الشيطان، يعني مغرز ظفره. ذلك كفل الشيطان، ti ay shaytane taxu dingira ɲani no ŋa ni. Biran be ga ri yimme ke ɲa xo toru, wala ga ri sukka hama may ko hendi ma yimme na ga ri siti, Seytaane taaxunu a kamma yi xo, a na xo a ga na tiba laga na a kamma ga moxo be. Naam, a ti no ni seytaane taaxura ɲa yi. وكان لا يفترش ذراعيه. Annabi ma ɲi sallallahu alaihi wasallam haqati ba ga na i sujudini, hi be ga xo segeɲan tombo a gi bahini ɲiɲe ke kamma yi. Yugonu xa nda sujudini, segeɲan tombo ku, nan daga wara ma kitti ku ya na su saxuni senŋa xa burap. Yugonu sujudini kunu ya, ken ta xa wanta, nan xa wanta i girindini ya. Degero ku baane kelen koti ɲi, kunku ku jelenŋa ŋa, ma walla toronkombon pilli jelenŋa ŋa. Ken ɲa na Nabi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, kana a ɲi ya la yaftarishu dhira'ayhi, a ma ɲa ga segeɲan tombon xara na gi bahini sehende. Bal, hani ken pe, kana yarfa'uhuma anil ardi, a ɲi a gi wuttuwa, baka ɲiɲen ŋa. Wa yuba'iduhuma, a ni latondi xa gadi an jambayhi, baki tattun ŋa. Hatta yabduwa bayada ibtayhi, ma heqqe mpilli xure ŋa rage nan bange, hake ga kittu ku ta gi sankini baka du yaburu. Min wara'ihi, gella halle. وحتى لو أن بهمة أرادت أن تمر تحت يديه. A ɲi a ga kittu laga na gi sankini baka du ya de. Hari tammi sallemme, xo sugullen bucine, ma jaxallen bucine ŋa na munda i ndangi, أن تمر تحت يديه, i ndangi kittu ku wure de, مرت. A ɲi katun danginiya. Haka gi sankini baka du yi moxo be. وكان يبالغ, annabi ɲa ga xenperan kiɲene, في ذلك, ken di siri, حتى قال بعض أصحابه, ma a sahaba ɲogonu ga ti, إن كنا لنأوي, o ɲi o ga hinnene, لرسول الله صلى الله عليه وسلم, Alla xayi faren dangani, مما يجافي بيديه عن جنبيه. A ga latonde be ɲaana ti kittun pilli ya bakka tattun ŋa, إذا سجد, a ga na sujudi. Nari. Do xadi ke moxo nambe kundu, jaman noxondi, gellana ti an ga dabarini su a ga rini ti tora ɲa yi, i tan kamanna a toxono ŋa ni. Kudo an na maxa soron toro. Na toxo ti لا ضرر ولا ضرار. Gella gana ɲa ga soro ɲa torono salli noxondi su, an taxa wanta a dabarini, ay kitti ku sankiye. Xa gella gana ɲa a ganta soron torono, an ga daba dabarini a su, an kamanna a dabari. وكان يأمر بذلك, a ti annabi ɲi ɲamarini ti ken ŋa, فيقول, a na ti, إذا سجدت, an ga na sajadi, an ga na sujudi wala, فضع كفيك, an degeron pilli wara ɲiɲe ke kamma, وارفع مرفقيك, an nan sege ɲantenbon pilli girindi baka ɲiɲen ŋa. ويقول, a ɲi a ga tini, اعتدلوا في السجود, xa telenŋo sujudiyen di. ولا يبسط أحدكم, xa bana be maxa bahindi, ذراعيه, a sege ɲantenbon pilli ya de, انبساط. وفي لفظ كما يبسط الكلب, xo wullen ŋa bahindini moxo be. انبساط الكلب, wullen bahindi moxo, ma walla كما يبسط الكلب, xo wullen ŋa i kittu ku bahindi ɲi ke kamma yi moxo be, a ga na i tumana. وفي لفظ, a ri koni moxo tana noxondi, آخر, وحديث آخر, do hadis tana xa noxondi, a ti, ولا يفترش أحدكم ذراعيه, amma xa i sege ɲantonbon pilli bahi, افتراش الكلب, xo wullen ŋa i sege ɲantonbon pilli bahini sehendi moxo be. وكان يقول, a ɲi a ga tini, لا تبسط ذراعيك, maxa an kittun pilli bahi, walla an sege ɲantonbon pilli bahi ɲiɲe ke kamma yi, بسط السبع, xo hoɲaten ŋa i kittu ku bahini ɲiɲe kamma moxo be, hakati be a ga na i tumana. وادعم على راحتيك, tuge an degero ku hilli a kamma yi. وتجاف عن ضبعيك, an na lato baka an poye ke yi, kittin xare ke, kata kittin xanne ke, an na lato baka kun ŋa. I be ga o kittin xare ke, a wo sege ɲanta xo anta saxa sehendi, ken moxo ni xadi xa, sege ɲa ka do kittin xanne ke na kun xanta xanta katini sehen ŋa. So na hata kittin xanne ke kata kittin degere ke yi, kun ɲan xawanta katini sehen ŋa. فإنك, a ti na totan ken be ga sujudini de, إذا فعلت ذلك, an ga na ken dabari su nan sujudi kundun ŋa, سجد كل عضو منك, suhu su gandi a su wa sujudini, معك, kahinan ŋa. A ga na ke sujudi moxo dabe dabari su, suhu sugandi, a su wa sujudini kahinanga. An ta noron tomo, an ni coppa. Ni jonkoyi, kimbakka ŋa ni xoso du wure. Bane. Na tanu ku waraga, na tanu ku waraga ni karni me. Ni raga ni karni me ya. Ken bire xurungun xa xadi, na kun xanu maxa fogondi ɲiɲen kamma yi. Hibe ga xo degeron pilli xa xadi, na kun xanu maxa fogondi ɲiɲen kamma yi. Imma an ni ro an kunkun pilli jelenŋa ŋa, ma walla xa xadi an toron konpon pilli jelenŋa ŋa. Doron como a na kullaga, a na doron mullaga ni i kahuma me. Sujudi yen noxon doron mu kan ni kapa me ya, xa ruku'u yen noxon a na doron mu ɲaana kan moxo. Naam, a ni sankini bakka me ya honne. Nan kunu gura ni gemmatayi. An hibe ga xo, an sega ɲan tombo. Alaikum salam. An na kun xanu ragana ni i wurugi ɲiɲen kamma yi. An na du xa ragana, an na du bogu me di siri, an na du bogu me di. Ke babu ɲeme, ke hollaqe ɲeme, hollaqe tana ti, wujubu tuma'ninati fi sujude. Ke bani kundu, a? A gille ɲani, a? Wona ke bani ka hayta, tuma'nina ke. Iyo. A ti wujubu tuma'ninati fi sujude. Tenkuye ŋa jabintaxu sujudiyen di. So an ga na sujudi, ke ɲa moxo be, kitabe ke da bangandi o dangani, an nan xawanta wutiniya honne, ke ŋa la hala xa noxon di, an nan maxa garaba su gilli. A ti, wa kana sallallahu alayhi wa sallama, a talla xay fare ɲiya, ya'muru bi itmami ruku'i was sujud. A ga ɲamarindini ti ruku'u jimmen timmanden ŋa, a do sujuden timmandinde. Wa yadribu liman, a wa katundini seren dangani, la yaf'alu dhalika, hibe ga nta timmandinden dabarini, ruku'un do sujudun noxon di, misla al-ja'i'. A na ken kata misali ŋa ma, kan misali xayi, xo dullinte moxo. A na ti xo a na kaman na xo dullinte ɲa yi, ya'kulu tamrata wa tamratayni, a ga tamari rembane yi ga na ma tamar remu hilli, la tughniyani anhu shay'a. A di do ken dulli ɲaŋe, kun tamari huncu hilli be ga di ga ma bane, kun ŋa ho wutu baka dulle ke di ya ba. Har bane, nta har bane sirona yi. Wa kana yaqulu fihi, a ɲa ga tini ken kaman xibaren noxon di, innahu min aswa'i nnasi sariqa. Ken ɲa na gelli soron cu ho jasanton ŋa fayana ŋa. Fayanan cu ho jasante. Sere be a ga ta timmandinde ɲaana, sujude noxon di, a do ruku'e noxon di. Allahu akbar. Sami Allahu liman. Allahu akbar. Allahu akbar. An ta wutini. So Alla fare sallallahu alaihi wasallam a ti ken kaman misalen na xo, dullinte be ga ra tamarren bane ga ma tamarren muhilli, ken ga nta na hana moxo be. A salle ke ga nta na hana kundu ɲe. Hay do tampindini kundu. A di xotun bogu me ta. Nanti a ɲa xo yon ko na xo parti se ɲa ta, hata bogu me. Hata xa yi, xa salle ken kempe. A ti xadi, innahu, ken kaman ŋa de, min aswa'i nnas, a na geri soron cu ho jasanto ɲa yi, sariqa, fayiye ŋa. Sere be ga da timmandinde ɲaana sujudiyen di, a do ruku'en di. Ken da ŋa na jimi, an ta ŋutu honne. An ga na sujudi xa xadi, an ta xa wutu honne. Wa kana yahkumu, a ɲi ga kitini yimme, bi butlani salati man, seren callen bonoye ŋa de, la yuqimu sulbahu, ke be ga nti hallan xotten telenŋondini fi ruku'i, ruku'iyen di, wa sujudi, a do sujudiyen di. Kama sabaqa tafsiluhu fi ruku', xo ken fatanpancen ŋa dangi moxo be ruku ke babun noxon di. Wa amara al musi'a salata, salle, sere be ga da salle ga na bonondi, a da ken ɲamari, bil itmi'nani fi sujud. A da ɲamari ti mani xayi, tenkuye sujudun di, kama taqaddama fi awwalil bab, xo a ga dangi babu ke hu hanandi moxo be. So ke ɲa ni, an kaman xana, an nan xa duruxuto, an nan tenkunu ŋa ni. Alla ga na darsu de ko ɲam do xeeri di. Wona azkarunu benu ga xawanta koni ni sujudi ke noxon di. A do babu benu ga kahini ke ŋa daga na. Wona ko ŋutu, insha Allahu ta'ala. Subhanaka Allahumma bihamdika. Nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka.